Nyob zoo na, hnub no ces peb yuav mus ua si rau pem tog Noom Khiaum pem, ces nej soj qab peb mus saib pem na. Ob tug no tab tom leej tim tod, nyab tim tod tus no. Xu Nij na, Xu Nij, hnub no peb yuav mus dab tsi os? Peb yuav mus Noom Khiaum na. Yuav mus Noom Khiaum ua cas tsaus ntuj luaj li. Koj yeej zoo no, yog koj zoo nkauj zog ne no. Mus koob ces xu xuas. Saib na, koj puas pom kev na los? Pom kawg mas. Xuas li xuas. Ntawm no yog Xu Nij tus niam hluas. Xu Nij tus niam hluas. Ntsia no, neb nyob ke neb puas zoo yam? Nyob no. Tseem siab zog Xu Nij xwb na, Xu Nij tus niam hluas no na. Koj muaj tsawg xyoo os mais? 12. 12 tiam sis tiav hluas nkauj loj loj. Thaum ub yus 12 yus twb tsis txij ntawd. Zaum no nws siab tshaj Xu Nij, Xu Nij poob tiaj Xu Nij. Hle koj daim nplos dub ho, saib koj ib thib koj puas zoo yam li. Hnub no ces pab npuas peb tuaj ci qaib noj na. Puas no pab npuas? Koj sim nqis hauv dej ho. Zaj mov. Txias tshaj plaws nyiag dej no na. No mas ntxim muaj qau daus tshaj yom pab npuas yom. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na, thaj chaw ntawm no yog thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws thiab. Koj tuaj ci nqaij tus teb tus dej no noj mas qab tshaj plaws li. Hnub no ces peb tau ib co qaib ces peb coj tuaj ci ntawm no noj na. Npaj siab pliag pab npuas ci qaib peb noj. Xu Nij. Pab npuas nkawd mas tseem me dua, nkawd niag noob pem no loj dua. Niag pem no mas txeeb txeeb mis noj no loj dua. Tsis muaj ces mam sib ntsib hauv YouTube na. Qaib yuav ci qaib ntawd no. Peb tuaj ci ntawm tus dej no noj xwb, tej zaum no muaj pob tsuas siab, tau kaj siab lug xwb lawm, ua li cas pom ncho pa luaj. Nram qab dej, tuaj rau tom saum tej no puav leej muaj pob tsuas tag nrho na. Zoo nkauj heev li os, tej hav pob tsuas no ib pliag no peb yuav mus nce pob tsuas. Lawv tuaj ua tsi ne yom? Xus Nij, koj pheej tsis le dab tsi saud na? Yog, nram no yog ib tug hluas nkauj uas yog Xus Nij tus niam hluas, tab tom tsaug zog tag. Nkauj Zag, ntsia pem no soj, tus no hu tias Nkauj Zag no na. Maiv Zag, mej mos, nyiam mej mos no sav na. Noj ntev kawg nkaus li ne, hab tseem siab zog Xus Nij wb thiab. Tus tom no yog ib tug me nyuam tub. Nyuam tub tuaj au ntses, tuaj tsis tej no nyuam tub na. Tuaj li kab pus. Tus dej no txias zias xwb na. Tam sim no ces peb tab tom ci qaib, tab tom ci peb tug qaib na. Yog mas koj tus thiaj muaj roj, koj tus rog ne. Ib yam cov qaib no tej tug rog tej tug yug ces nws tsis muaj roj. Nraug kua zig, nraug kua zig xwb na, qhia nej paub na. Tus kub nyiab sai kawg. Kuv tus kaib, ua cas tau kuv tus kaib? Cas kuv tus tsis muaj kua li. Xav nej qhuav dhau. Kuv tus kaib pob tw, kuv hnyiab tag li. Tam no na, vom ob tug qaib no no. Tsis qab laug na. Tsis qab heev na. Ua cas tus kuv tus kaib tso quas los? Ua cas ntawm cov niag ntawd ntawd na. No na, tus qaib no sab heev li, muab nws ci sab dhau lawm. Siav lawm, siav lawm na. Qab tshaj plaws li, tiam sis mas cas nws pheej tso tso dab tsi hauv los ne, cov twb los xwb na, cov twb los. Siav lawm ces coj mus rau tod ces peb yuav noj ntag lauj. Siav lawm na, ces coj mus rau tod ces peb noj xwb na. Yuav thaij duab nej ib leeg tuav. Nyob zoo, tam sim no ces, tam sim no na ces peb tab tom ua tiav kiag no ces muab rau no ces peb noj xwb na. No tab tom noj tus nyiaj kuab. Ci ci nqaij ces tes kub hnyiab tas muab peev xwb xom hnyiab. Noj nyiaj kuab. Nej hais noj. Tom qhov ze no, tom cov ntaub cov nqaij. Tus nej tab tom hauv nqaij, hauv nqaij peb noj. Npuav. Sab sab, tsis sab mob ko taw, tsis tsaug. Muab daim no ntxiv qab yom. Daim no mas siav zog. Twb tsis nco qab muab, twb los ntawd txhoov xyaw cov nqaij qaib los. Mam li muab de noj ntsug cov ntawd. Tau zoo no, tus nqaij tseem muab tus kub thiab. Ces koj coj mus muab rau noj na los. Thaij no. Tam sim no. Tej zaum kuv nyob pem dhau na. Thaij ces thaij tes nkaus tsis thaij taws thiab. Yog, tsis muab thaij li. Ntawm no na, ua yam li Nqaij qaib thiab, laj vaj thiab, zaub xwb thiab, xas las thiab, ncej puab qaib thiab, kua txob thiab, mov nplaum thiab. No na, peb sawv daws noj na. Tam sim no ces peb los noj lawm ces kuv tsom kuv xwb, kuv lawv tus ncej puab loj tiag tiag li os. Ob niag noj tau wb laus, wb laus noj tsis tau mov nplaum. Yog kuv tseem laus zog koj. Thaij duab thiab ntshai tsam nej txeeb mas kuv noj ua kuv tom tes tag li. Ntau noj, cas nim ntshai thiab. Ntau noj kiag no yus kuj ntshai tsawv thiab. Nws tsis yog tias ntshai tsam tsis tau noj tiam sis nws xav noj ua ntej. Nws xav noj dhau. Qhov qab lawm noj tas. Yog mas. Nrog peb noj na, leej twg saib peb lub sij hawm tam sim no nrog peb noj na. Yog tias nej nyob ze tab laj los kuj mus yuav nrog peb noj thiab. Kev noj kev saib nrog peb noj. Thaum ub kuv me na, peb saib nas ces lawv noj zaub mov tid ces peb nrog kiag teg mov ntse dej los noj ntug tid. Nws noj yeej qab li thiab tiag. Kuv mas kuv tsis xav, thaum twg kuv xav ntsoov heej kawg muaj ib hnub xwb ntag. Yog mas, no yog yus hnub uas tau noj kiag lawm, haj tseem tau tus ncej puab loj loj thiab. Ua tsaug tag los ua tsaug thiab. Peb noj zaub thiab peb tsis tau txawj noj. Nej muaj daim nqaij cais hauv no ces nej muab cov txhwj los tso no, tsis muaj ub no ntau heev. Lub vaj ces kuv muab me aib xwb. No ces muab kauv noj na. Kauv no ces ua lus rau qhov ncauj. Koj ka. Muab daim nqaij npua rog rog tso hauv na.